A ver. ¿Esto ingreso por acá? Ujú. ¿Ahí nomás? No, al otro. Si tú ves que no ingresa, voltealo esto. Ajá. Exacto. Así tú tienes que ir viendo, tanteando. Ahí Ya está. está. Ya. Ahora ¿Listo? sí. Tienes que introducirlo acá adentro. Bonito, lo jalas. No lo jalas, tiene que ingresarlo adentro. ¿Para qué me puso guante? Ah, ya, como un Sí, sí, sí. como una Como un gorrito. Ya. Simplemente Como en un la parte de condón, abajo. como un condón. Como un condón, mírenlo. Ay, mira, está mal criado. Está el video ahí. Y ahorita el video. Súbelo. Soy la Facebook. Ya. Ya para poner condón yo. Ya. No sé esas cosas, ¿eh? Ya, tú firma, ¿ya? Ya, Ya, ahora sí. Esta vaina. Mira, así como lo puedes está mal. No, así no. Ah, Me ha salido. Ah, esta es No, la no. cosa que dicen media salidita. tiene que ser abajito. No todo hasta arriba. Uy, qué complicado. Mejor quítatelo antes. Sí, nomás era ahí. Espérate. Sinceramente. Ahí se van a hacer un 8. Con calma, con Ahí, tranquilidad. ahí nomás. Ujú. Ahí nomás. Ujú. Ahí. Uy, ya se metió mucho. Ahí. Ahí. Ya. Mucho que complicado. Ahora sí. Encima infladito. Mira. Así, así. Mira cómo está. Así infladito. Ya. ¿Dónde Ahora está? sí. A ver. Infladito. No, al otro Al lado. revés. Ajá. Y el otro. Ajusta. En su posición. No, al revés. Firmando, firmando. Mira, ¿no? Ahí está. Fácil, Uy, percutáneo. Ahí está. Y ahí. Esto va ahí. Espérame. Como si fuera una tapa. Y vas a ver adentro que tiene que llegar a tapar el. ¿Estás viendo? Ahí está abajo. Ahí está abajo. Está sentando. Ya, ¿no? Ujú. Ya. Ya, hazlo de nuevo. Sácalo todo. Tienes que practicar. Y esta es la presión. Es la presión exhalatoria. Esta Es que exhala. Exhala. Ya. ¿Listo? Nada más. Una Ya. grabadita por acá también. De ahí. Este va acá. Y los dónde van enchufados. Acá está la manguera de presión de aire, de muestreo. Acá. Acá dice va presión acá. de aire de muestreo. Presión de aire. Y esta es la presión de la válvula exhalatoria. Y está. Es el sensor de flujo. Sensor de flujo. Ahí dice sensor de flujo. Ya está. Este de acá es Sensor de flujo va acá nebulizador abajo. que no. El Sí. sensor de flujo va acá Sí. abajo. Ah, Ya. Ya, Ahora las sí, la conexiones parte de ahí. acá. Esa de ahí. Y la parte de acá del aire y del oxígeno. Y ahí, paciente. Y Muy acá. fácil. Este, Esto de acá siempre va a estar así. este es el que nos faltaba. Este es aire y oxígeno y la mezcla de estos dos te va a Del dar lo blender. que tú vas a regular acá de FIO2. Este es el blender. O sea, este de aquí nos faltaba. Este Sí, lo sí. tenías ahí. Es un filtro de aire. Normalmente como el aire viene a veces con humedad, acá se atrapa toda la humedad para que no ingrese al equipo. Ya. Y ahora sí. ¿Ya? ¿Ya? Grábalo. Ya, ahí. Ahora lo prende nomás. Ahora lo prende. Uno va al aire y uno va al oxígeno, ¿no? ¿Cuál es el aire y cuál es el oxígeno? El aire siempre va a ser, ¿cómo se llama? La rosca más gruesa. El aire, la roja más gruesa. Sí, y el oxígeno siempre va a ser chiquita.
es más chiquito. A ver si funciona con mezcla de aire y oxígeno. No sé quién me ha dicho que no. No la has ajustado bien, ¿te das cuenta? Mira. Por eso no está dando, mira.